Katukad, di basol. Tinapalabas. Kinid daw ni Margarita kani Astor, apadakkelin na kumati pagnana edan ti inana iji farm ni Francis. Pinatgan nga ron ni Astor, tikid daw ti asawa na. Isu anapanda kani Dinggas, iti farm ni Francis. Nakita nga ron ni Astor, akal kalapaw lang ti balay da Margarita. Ken pasukatan na itinapintas ken konkreto a balay. Kalpasan da ita, napanda iti farmhouse. Sinango nga rod ida ni Ligaya, ket kastaunay apungtot ti barukong na. Natong panapay ni Astor, gapo iti naisawang daytoy. Ita gagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, di basol! Amom kadi, anaragsakak amakisarsarita kan ka, Ligaya. Ngamin, nakapimpintas ka. Kayat ka, Ligaya. Awanan ka itibain. Pumanaw kayon. Kat saan kayon nagsubsublipay? Pumanaw kayon! Ligaya! Anya bilang tararamidan nyo? Pumanaw kayon! Intan, amo. Sige, Ligaya. Laglagi pang time ba ka? Sige, ingkamin. Ayop! Umay kan, Ligaya. Umunagtan. Umay kan, balasang ko. Sa dino ti paglayunan ta, amo. Ijay happy house, Dinggas. Kaya't puti uminom, iti arat ka dyan. Sige, amo. Nagturad ni Ligaya ang tungpakan niya. Amo, Hanggang, awanan niya man na. Ngamin, kaslaag para kanya titungpa na. amo. Tunggal makitak ni Ligaya. Sa bali ti marikriknak. Apay nga ta? Gapo nga to, taiso at talaga ti ayatek. Imbaga midi nga ayatem ni Ma'am Margarita. Isungay kalaysam. Ita ta nakita manan ni Ligaya. Iso ti ayatem, amo. Wen, talaga asaan na may katikas ti ariknak para kan ni Ligaya. Ngam, amo. Adan ni Ma'am Margarita. Awan parekot iti dayta. Ket ita, nawaya akon kan ni Ligaya. Gapo ta awanen ti lapet. Amo. Matagikwak ni Ligaya. Ket awan makaiparit. Sige, Dinggas. Danggayan na. Wan, amo. Amom, talaga nariing manantirik nak ka ni Ligaya. Amo. Saan mo kumatagidaksan ti bagak? Tapang panunutak ti kinamayor mo, amo. Amin. Amanga no madaksan ka. Kang runaan na, katadda na sawam. Mabalin nga sekreto ti amin, saan ka di? Angam kasano no maduktalan ni Margarita, amo. Saan nanto ang maduktalan? Malaksid no ibagam. Saan ko nga ibaga, amo? Nung hasta ka rod, awan ti parikot. Iti kabitan a panawan. Agtin nagkanyak ni Ligaya. Laglagi pa, amo. May saka mayor. No agwaras na itaadamag kadagiti tattao, madadahal kalakit di. Sanda kanton nga ibotos. Anya? Lipatam ko man ni Ligaya, amo. Ipamaysam ni Ma'am Margarita. Dahil tatirumbar nga aramidam. Pagsayatam ti bagbagak, amo. Saan? Jak denggan timbagan Dinggas. Nasken ngagtinag kanyak ni Ligaya. Amo.
Awan padadinggas kan amo, kene-kene. Nagawid na nga tayo happy house. Siguro. Ay, Apay, mailiw ka kinidinggas. saan ngam... Madanaganak lang. Ngamin, nagkuyog da ka ni amo nga rimwar ita agsapa. Ngam awan da pa ila ang katrabin. Sa dino nga ta tinapananda. Ija nga road farm ni Francis. Tama panda ka no kita antibalay de Margareta ijay. Taso katanda ka no iti diakal. Ay, kasta gaya. Ngam awan da pa ila ang matngaging gaita. Intakat maturugan. Sumangpit dan tulat na. Sige, yung kalatan. Dito yak pala ang paraangan. O sige, kaduan ka nga rin dito eh. Madamdamalangan yan matulog. Oh, adan ni Dinggas. Ne, wan nga agpaiso. Simbang patan! Kat nangan ka nga rodan ije happy house. Wan, nagluto da gladyola. Kat ni amo ngay. Naturog iti happy house. Nabartak. Dinanggayak ngay minom. Isumat gayam nga agat arak ka. Ngam sana ka nabartak. Timimtimak lang. Kat, anya ngay. Kumusta nga iti ipapanyo ije farm ni Francis? Ni, apay nga nagsanahe ka? Sige. Ituloy tatiag sarita kalpasan na makapalasak. Sige nga rodingas. Agura ka taiyalaan ka iti pagsukatam. Ay, unay lakit din aya. Tanaga dumanin abulong tinagtinag. Walisak amin. Kat bunagot nga ipandita likodan ti balay. Kamsat Pipay! Kamsat Pipay! Kamsat Pipay! Kabsat aman siyo. Ada ka. Wen, adak! Anya ngay day ta igumaw. Tinapay ah! Ah, Umayak manin sumarungkar. katuan malaing ka di taunag. Makambukan nga aglukat iti kaldero no mabisin ka. Nanganak, sakbay nga imayak. Nakban nga ron kitain, dagiti aputa. Wen kabsat, malaing kalata. Kumusta kan? Ligaya, anak. Nasaya at matatang. Naskan nga agbalinak anatid kar ita. Wen, kasta ti aramidang anak ko. Ipagpagapok ka dagiti anak ko. Wen awan sa balay ng ipang pangrunam no di dagiti anak mo. Ni Margarita da ito yan. Apay nga imay. Naimbang nga oras mo, nanapipay. Kastamat, Margarita, balasang ko. Awagan nak iti ma'am. Gapot ta asawa nak ti mayor. Mawatam, nanapipay. Ha? Ay, wen Ma'am, Kasta. May mayat adenggan. Kasarita ko man niligaya. Angam saan laangan. Itad ko kan ka daytoy nakasobre a kwarta. Oh, atoy. Awatan. jak awatan. Tajak mo no anya ti kay papananday ta akwarta. Bayadak ti lote a nagtakderan ti kalapaw ni nanang. Anya? Kayat ko amasukatan ti kalapaw mi itinapintas a balay. Katap no awan parikot. Nasaysaya at abayadak ti nakaipatakderan ti kalapaw. Niligaya ti kasaritam iti dayta. Saan na siya? Basta itid mo daytoy sobre kan niligaya. Impurwak mulatan kanyak ti sobre. Kasano? Kat nagbayag mo nga awatan. Sige, innakon.
Anyan ni Margarita. Ay, una yan ti kala at abimak ng aya. Anyan. No kasta? Kotse ni Margarita tay nakita karimwar dito masakupan ti farmhouse, nana? Diyak ngamin naabutan. Wan ligaya. Kat inted na dayto asubre ang naglaon iti kwarta. Bayad ka no ti lote ang nakaipatakderan ti kalapaw da apag nanaudan ti inana. Anya? Impurwak na latan kanyak dayto asubre. Anya? Saan ko nga awatan day ta akwarta, nana Pipay? Kat, an-ano nga rod dayto a kwarta? Isublik iti inana. Kasanun no agpilit ni Margarita. Idi si bibiyag pa ni Francis. Di na kayat nga ilako ti uray anya apasat ti farm na. Iso akas tamat nga rod ti aramida. Ngam agpatakdermet ni Margarita iti balay. Sige lang, no kasta ti kayat na. Nang runa kat pag naudan mo ti inana, kan agtrab-trabaho ti inana iti farm. Ngam awan karbengan ni Margarita iti lote, tasaan na akukwa. No pumanaw, bagbagan na ti balay na, kat isurot na. Anya? Wen, nana Pipay. No anya ti pangadang idi ni Francis, saan ko abaliwan? O nya, Dinggas. Nagatang yon, dagiti materyales. Wan, amo. Nasayat no kasta. Inton bigat, rugyanan dagiti tao tayo ti agkarpentero. O sige, sigapay lang ti maka mo. Wan, amo. Taimton bigat, inna ko ni di munisipyo. Kat sigurado nga adu ti agur-uray at trabaho. Wan, amo. Number 11. Sumuratak kadading gas, Astor, asawak. Kaya't ko asarong karan ti ina? Kan naskan asumurot dadagimay kan kinni-kinni. Tapno adda agluto iti kanan dagiti agkarpentero. O sige, awan parikot. Sumurot kalata. Sige. Katsika, saan ka kadi nga umay? Saanan? Nidinggas ti makamo iti maipatpatak dira balayo. Sige, Astor, asawak. Sana bale, ta sumuro tak kadadinggas. Iso asyakon ti makaam mo. Wen, nagatangan da dinggas nagiti amin ang materyales. Dahil talamang ipatakder ti ramiden da. Hoy, ligaya. Naglastog kamatan? Tain sublim kan ninanang ko ti imbayad ko iti lote? Tapnoan niya, Margarita. No si bibiyag pay ni Francis, sigurado nga itulok na ti kayat ko. Ngam di na kayat apabayadan ti lote. Kukwam ti balay mo, ngam masakupan lata ti farm ti lote nga ayan ti sigod akalapaw yo. Kan, sana kayat nga ilako day di Francis ti uray anya apasat ti farm. Ngamin, sinugsugam. Agpatakdar ka ti balay mo iti sigod nga ayan ti kalapaw yo. Ngam inton pumanaw ka, isurot mo ti balay mo. Kat? Kasanon no sa anak a pumanaw? Piman kamat, ligaya. Nakakaasi kamat. Agmay-may sakan ita abihag. Awanen ka binulig mo iti bihag. Saan ka akas kanyak? Anagsaya at tibiyag na. Naartapan kan, ligaya. Saan ka making inartapkan ka, Margarita? Nakalidliday tibiyag mo. Si kapay. Katsika, Margarita. Naragsak ka kadi. Adi mo kaden na ti anak mo? Ada anak yu ka ni Don Paeng. Saan ka di?
Ngam gapo iti arapaap mo abumaknang. Binaybayam ti anak mo. Anya? Adda iti puder day di Don Paeng. Ngam itatanatayan ni Don Paeng. Kumusta nga tamat ti anak mo? Maay-aywanan nga taan na imbag? Adda ka dito'y nga agragragsak. Ngam di mo ammo no maay-aywanan ana imbag ti anak mo. Awan bibiyang mo! Naragsak lata ti biyag ko, Margarita. Awan pa ka konkonsensyaak. Sa anak, akasken ka. Nagbara? Kini? Umay ka dito eh. Apay, ma'am. Paypayan nak. Nagbara? Oh, adto'y ti paypay. Agluto kami, ma'am. Bayam ani dagimay ti agluto. Basta paypayan nak. Uwan, ma'am. Dagimay! Mangyag ka dito iti inumak, adanom. Saklaan ti mga lamang. Bayam ani dagimay. Sige. Paypayan naklata. Oh, adto yan tino, ma'am. Ma'am. Sigurado ka kadi, anadalos day ta ipainom mo kanya? Ne, apay, narugit ayati danomyo ito'y kat obog matipagapwan na. Isumat kanotin inuman yo kunan inanang mo. Jack inuman day ta. Inkasukatan. Amok anarugit day ta. Mabalin ka din nga si kalangan ti mga la iti inumam, ma'am. Saan ka nga pa si kaso nga kasta taglutluto ak iti kanandag iti mga aramid iti balayo. Agreklamo ka? Sige manlangan. Angam no ipasukat mo tumanan. Si kanti mga la iti inumam. Anya manan ti diyo na kinawatan kini Ma'am Margarita. Taapay nga agong ungat itaykan ka. Nagpaala nga ro iti inuman na. Ngam idimpan ko. Pinasukatan na kit din. Tama nga no narugit ka no. Angam no pinasukatan na lata dye maikadwa nga impan ko. Ay, maibarsa konte ta sa iti mugyang na. Anya? Kaya't na lang nga mabamban nugak dinggas. Iso nga kasta aramidin na. Oh, kay tama ni kini-kini. Pay-pay-payan na ni Margarita Igialino. Masor-soro na nga mangkit kita. Imbes nga tulungan na kumaito ni kini-kini. Ngam saanan tapay-pay-payan na mata ni Margarita. Ala, tulungan ka nga agluto. Sabagay, nalaing dagiti kakadwa tayo alalaki. Amo dati aramidan ta. Alaman nga rod, dinggas. Ay, no sa kamay sa ligaya. Saan ko nga itulok tinaramid ni Margarita? Saan na dagaday jay? Tapno patakderan na itidakkel abalay. Bayan yon tata. Takas iti nakunak. Kukwa na laang ti ipatakdar na abalay na. No pumanaw, bagbagan na ti balay na. Sa balitan ti ugali ni Margarita, balasang ko. Kat amangan agbalin to aparikot dayta. Awan pa managnak na akukwa na ti lote, Tata Julio. Ay, sana mabalin ligaya. Saan mo nga itulok? Ipagpagapok iti inana, Tata. Ngamin, nasaya at ti inana kanyak. Hangam, saan mabalin? Balasang ko. Ipasardeng tayo. Anyapay, dagiti sumaruno mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukat, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez.
May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.